Был көндө айрыуса Сибай гимназия интернат мәктәбендә милли киемдәргә өстөнлек бирелде. Көн дәвамында төрле саралар узгарылды. Укытучылар дәрескә милли киемдә килде, укучылар да төрле милли биҙәүестәр тагып теләктәшлек күрһәтте. Балалар төрле халыҡтарҙың милли киемдәренә арналған класс сәғәттәрендә үҙҙәре өсөн кәрәкле мәғлүмәт алды. Ысынлап та, киемдәрҙә халыҡтарҙың үҙенсәлеге, милли рухы сағылыуына төшөндө. Белем усағы фойеһында ҡул эштәре оҫталарының күргәҙмәләре эшләне, ундағы биҙәүестәрҙән күҙҙәр ҡамашты. Теләге булғандар алҡа, беләҙек, муйынсыҡтар һатып алды. Тегеү буйынса оҫталыҡ классында ҡыҙҙар-малайҙар башҡорт милли кейеменең ҡайһы бер элементтарын тегеп тә ҡараны. Бынан тыш уҡыусылар бейеүҙәр ҡабатланы, әкиәттәр һөйләне һәм пазлдар теҙҙе. Сибай гимназия интернаты йыл һайын был акцияға әүҙем ҡатнаша. Беҙҙең хеҙмәткәрҙәр, уҡыусылар ошо көнгә матур итеп милли кейемдәрҙе кейеп киләләр, милли биҙәүестәрҙе тағалар. Уҡыусылар менән күреүегеҙсә бит инде ошолай итеп кейенеп килгәндәр, дәрестәрҙә ошолай итеп ултыралар. Һәм бөгөн беҙҙең гимназия-интернатта ата-әсәләр йыйылышы үтәсәк, һәм ата-әсәләр милли кейемдәр менән киләсәктәр инде. Башҡортостанда 160-тан ашыу милләт вәкиле дуҫлыҡта һәм татыулыҡта йәшәй. Уларҙың һәр береһенең үҙенең тарихы, йолалары, милли кейемдәре. Милли кейем көнө тарихыбыҙға, мәҙәниәтебеҙгә хөрмәт күрһәтеү мөмкинлеген бирә. Үҫеп килгән быуынға йолаларыбыҙҙың ҙур байлыҡ булыуын аңлата. Милли костюм ябай ғына кейем түгел, оҙон тарихи юл һөҙөмтәһе. Ул халыҡтың мәҙәниәт, тарих үҙенсәлеген сағылдырыусы, быуаттар буйы һаҡланып килгән ҡомартҡы. Дилбәр Султангилдина, Фәруаз Рафиҡов, Руслан Көмөшҡолов, Любовь Карпова. Яңылыҡтар өсөн.